O'n i'n gweld yr un, yr unig un bach gwyn, na, odi, yr unig un bach gwyn, mae, mae yn cael dŵr mewn ar y brig, a hynny yw Heniath Tickle Pink, fel o'n i'n gweud, wrth y march sydd wedi trefelu o Australia, Heniath Twrfel Houston, ac allan o'r enwog Eiath Windflower sydd wedi bod yn bencampwr fan hyn. Eiath Windflower yn gaseg hyfryd. Anferth o gaseg, anferth wedi magu gyda uh, Jesse Parry Williamson yn Corwen, wedi cael ei gwerthu fel eboles blwydd, ac uh, Jesse just yn eistedd nôl a, a, a enjoyo gweld pawb arall yn neud y gwaith, ac hon yn cadw ei enw hi yn, yn y cylch yn ennill uh, pencampwriaeth blwyddyn ar ôl blwyddyn, ond uh, dyma'i merch hi, Heniath Tickle Pink. Ry'n ni'n clywed digon o gymeradwyo ac o weiddi ac o chwibanu hefyd yn y prif gylch. Fel 'yn ni 'di gweud yn amal iawn ma' dy' Mercher ma'r gwres yn cynyddu yn llythrennol o ran y gefnogeth a'r diddordeb hefyd. Ydi. Dyna ni. Tweety Nemo yn beirniadu ac yn edrych yn fanylach ar yr ebolesi. Odych chi 'di gweld ambell i adfarch yn y dosbarth yma gyda'r dwy ar hugen? Ma' 'na un neu ddou wedi bod yy ond yym ie na dim wedi neud yn dda iawn on' yy o'dd e'n deg i weud y gwir o'n nw ddim falle y gore ond pleser gweld yr adferch hyn yn cystadlu a a twmlo bod nw'n gallu cystadlu o'dd 'na amser fel o'n o'n i'n trafod ddo am yr adferch o'dd bobol yn meddwl bo' nw fel second best falle t'mod o'n nw ddim cweit werth dangos on' fel wedon ni ma' wedyn ni ma' ryw 80% o'r yy o'r anifeiliaid Cymra'g yy yy yr e- yy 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 os wyt ti os os o's ebol gyda ti yn camu mlan fel adferch i gystadlu o dan gyfrwy. Ond dyma ni ar hyn o bryd, eboles yw 'i sy'n ca'l y swydd gynta. Heniaith Tickle Pink a wi'n gwybod bydd yy y person sydd wedi magu y march yym Twrfel Houston yn y stondin heddi yn cael pleser mawr gweld yym ei gwlad hi yn ennill yn y wlad hyn, Wendy Trimble, Brydfa Tŵr y Vale. Ac yn ail, fel gath aros, Thistledown Share Class. Y cynta ag yr ail, a mae weld bod y ribannau yn mynd i'r ddoi na. I ni'n gweld yr ysgwyd llaw, i ni'n gweld trosglwyddo y garden goch a'r heban goch, a gair o ddiolch fyna gan y tywyswr a'r un sy 'di dod i'r brig yn y dosbarth yma i Ferlod Cymreig, yr adran By. Yr eboles blwydd o'd Heniarth Tickled Pink yn mynd â hi a llongyfarchiade gwresog i Richard Miller a Meirion Davies, y perchnogion. Y gŵr 'ych chi'n gweld o'ch bla'n ar hyn o bryd ydi Richard Miller. A'r un mae yn y tywys ydi'r eboles Heniarth Tickled Pink, llongyfarchiade gwresog i Richard Miller a Meirion Davies, perchnogion yr un ddath i'r brig yn yr adran yma, yr adran By, gyda'r eboles blwydd o'd, a'r garden goch a'r rhuban hefyd yn eiddo i Heniarth Tickled Pink.